Un doo baka a ini yu osu kamba anga a programa Uman Sabi Yuseefi. Sisa Lucenda Musei e bali un odi a ini a nen fu Koning Yesus, a nen di hei moo ala taa nen. Lobi sisa, mi breiti baka fu de anga wi tide fu paati a wortu fu Gadu anga un, fu kaaka un komoto a ini a wortu fu Gadu. Sisa, yu di e luku, sabi taki yu de blesi, Gadu lobi yu, yu de bijzonder, yu de speciaal. Amen. Te Gadu e luku yu, altijd a e si yu enseefi. Sabi taki altijd te Gadu opo ana, yu nen sikiifi a ini a ana fi en. Amen. Èn a de anga yu te enke a kaba fu a goontapu ya so. Dus na fi yuseefi yu wawan, Gadu de altijd anga yu. Amen. A soseefi tide un doo na a vijfde aflevering fu a programa ya, Uman Sabi Yuseefi. Èn ini a programa ya so, un o taki anga wan blesi sisa, èn un o teke wan break, dan un o yee moo faawe fu a sisa ya so. Amen. Un o go aliki a singi, Te Gadu de a ini a boto, yu á mu feele. Amen. A be a singi taki te Gadu de a ini a boto, yu á mu feele. Sisa, wi á mu feele. Winsi san e kon a u pasi, wi á mu feele. A so toch, sisa Tasha? Amen. Amen. Sisa Lucenda. Amen. Tide wi o taki anga yu, omdat a programa ya de gi uman sama fu kaaka den uit a wortu fu Gadu, fa un mu de, fa un mu libi en so. Èn tide un feni en fu bun fu abi yu ya so fu kan taki owktu anga den lobi sisa fu wi. Amen. Èn fosi un go moo faawe, dan yu e taigi den lobiwan sama na yu. Èn so, taigi den pikinso fu yu. Amen. Mi e bali ala sama wan blesi odi a ini a nen fu Yesus Kristus fu Nasaret. A wan di wini dede anga dede kondee, a wan di kai wi na nen. Mi na Natasha Fanowdu Telma. Mi tow Korende. Èn mi p'pa na fu Tyoncho anga Keemeti anga Mpusu. Mi m'ma a fu Godolo anga Maisi. Mi m'ma a opu sama. Èn a uman di sidon ya na wan uman di abi Gadu blesi anga neigi pikin. Amen, lobi sisa. Èn moo faawe, mi na wan uman di komoto a ini wan gezin fu 11 pikin. Amen. Èn a ini a ala dei libi, Gadu poti mi enke wan osu uman, mi nái du noti. Amen. Mi na fu begi, leisi a wortu fu Gadu, fu suku Gadu fesi, san Gadu kai mi enke uman. Èn mi owktu na wan tow uman. Èn Bijbel buku taki wan uman na wan yepi. Èn na a pisi de mi e meke moiti fu kon fusutan san na wan yepi gi wan man. Dus te anga so faawe. Amen. Sa taigi un owktu sowtu gemeente yu e go. Amen. Èn san yu e du a ini a osu fu Gadu. Mi e bezoek gemeente Bribi, Sable Blanc, Ondro leiding fu pastor German Abioni anga mama Sheila Abioni. Èn a ini a gemeente pe mi e go voor, mi e go voor anga yonkuwan. Mi de a praise team, mi a voorbidster, èn mi a wan profetense. Amen. Amen. Leki sisa, boiti den sani fu Gadu, san yu lobi fu du seefi gewoon. San wan sani, wan sani san yu lobi, enke den taki hobby so. Mi hobby enke uman na dansi. Mi de wan sama di lobi dansi. Amen. Èn enke uman fu Gadu, yu mu man de wan bun boliman anga wan bun mama gi den pikin fu yu. A sikiifi a ini Spreuken 31 vers 28. Fa yu e pasa a sani de tu a ini yu libi? A ini a osu fi yu. A ini a fosi peesi, mi e bemoedig ala mama di abi pikin. Amen. A wooko paati a tu fasi, a ini a natuurlijk anga a geestelijk. A ini a natuurlijk peesi, yu enke mama abi fu solugu taki te dei opo, yu mu solugu taki mamanten nyanyan mu de gi den pikin, mindii dei nyanyan mu de, bakadina nyanyan mu de. Èn yu wooko enke mama, ala mama ini wan dei opo, yu abi wooko. Yu abi fu wasi tyobo sani, boli, yu abi fu du ala osu wooko yu enke wan mama. Èn yu abi fu leli ala den pikin san Gadu blesi yu owktu fa fu den du sani, bikasi yu no o man du en ala den dei fu yu libi. Ala san meke komoto a ini yu, yu mu bigin leli en. A fu wasi tyobo sani, fu boli, fu sibi osu, den mu abi a yuru gi den e go rust. Yu owktu yu mu leli den komoto fu a wortu fu Gadu. Saide meke den e go a keliki, san a wortu ya wani taki, sama Yesus de anga san Yesus e betekent gi den. Èn yu mus, a man owktu di Gadu gi yu, den wan di no abi man, dan problema de, ma yu di abi man, yu mus solugu taki te dei opo, yu wasi, yu boli, yu seeka yu man. Dati na wan taak enke uman. Èn yu di de wan yepi, yu mu yepi. Efu te yu de, Bijbel buku taki yu de wan yepi. Wan yepi na a wan di o holi a moo hebi. Bikasi efu yu mu de wan yepi di wan sani, dati betekent yu futu mu fasi a doti. Bikasi efu yu futu no fasi a doti, yu no o man yepi a sani di yu e yepi. Yu no o man ondersteun a sani di yu mu kaaka, bikasi na kaaka yu e kaaka en. Èn wan sani di mu kaaka wan sani, a mu taanga moo a sani di yu o kaaka. Dus enke uman fu Gadu, mama, ala den peesi de, un mu kon na den peesi de. Dati mi wani paati anga unu. Amen. Yu taki a ini a bigin pisi taki yu a mama fu neigi pikin. Fa yu e daai lontu anga den neigi pikin ape? Amen. A de wan gemakkelijk sani. Ma door a genade fu Gadu, dan Yesus a yepi mi, Santa Yeye e yepi mi. Winsi fa Gadu blesi mi anga den, na dati wani taki dati e holi a wooko mi tegen, dati mi á mu du a wani fu Gadu. Den á man tapu mi fu a de a sama di Gadu kai mi fu de. Mi mu solugu taki mi enke mma mu du san mi mu du gi den. Èn mi mu solugu taki a sani di Gadu kai mi fu du, mi mu du en. Pikin no man tapu yu fu a du a wani fu Gadu. Pikin no man holi yu tegen fu du a wani fu Gadu. Gadu kai ibiwan sama, ibiwan sama di a kai kon ini osu, a kai yu anga wan doel. Èn a doel fu yu mu sabi en, a taak fu yu mu sabi en. Bikasi Bijbel buku taki, so enke fa yu wooko de, a so yu paiman de. Efu yu nái wooko gi Gadu, yu ná o kisi paiman. Amen. Amen. Meke yu a uman fu Gadu. Amen. Dus den pikin nái holi tegen fu dini Gadu. Amen. Dan meke a de wan bemoediging owktu gi den wan san abi pikin. Bika te wan abi wan, dan den e fika a wooko fu Masra owktu, taki den abi en druk. Ma a uman ya so a hii neigi a abi, toch ai poti enseefi fu du a wani fu Masra. Anga moo faawe, fa yu e solugu taawan a ini a biibi libi? Mi solugu gi den taawan ini a biibi libi a fu bemoedig den. Eenmaal 24 uur, a mofu fu mi ya so Gadu gi mi en fu taki. Dus a ná awinsi san e pasa, uman, mi ná a taa sani fu bemoedig yu moo enke yu taak de taki yu abi fu begi, yu mu vasten èn yu mu libi overeenkomstig Gadu wortu. Dati na a principe fu dini Gadu. Yu abi fu du a wani fu Gadu èn libi enke fa Gadu wowtu taki. Efu yu á libi enke fa Gadu wowtu taki, yu noiti ná o de a sama di Gadu wani fi yu de. Èn yu abi fu kon na a peesi fu libi gi Gadu. Un libi gi wiseefi langa. A yali 2019, yu abi fu kon na a peesi taki: ei Gadu, ala den yali di pasa na baka mi libi gi miseefi, mi libi gi goontapu. Now mi mu kon na a peesi fu libi gi Gadu. A wan di kai mi a mi nen, bikasi a kai ala sama wan kai. Èn a kai fu yu, yu mu tyai en kon a ini praktijk, bikasi kondee e wakti fu a kai. Iniwan sama di Gadu kai, a poti yu enke wan yepi gi wan taawan. A poti yu enke wan yeepi gi wan taawan, èn efu yu á meke moiti fu a kai kon a doo, fa yu o man yeepi taawan? Yu á o man yeepi taawan. Dati mi wani paati anga unu. Amen. Na so a de, lobi sisa. Amen. Meke u proberi fu du a wani fu Masra enke fa wi sisa taki. Amen. Da u o go teke boo anga wan dansi, a dansi fu mi meisje, zuster Shinifa, fu geniet fu a dansi fu a meisje ya so, a zuster ya so. Take me to the King. I don't have much to bring. My heart's torn in pieces. It's my offering. Take me to the King. Truth is I'm tired. Options are few. I'm trying to pray, but where are you? I'm all churched out, hurt and abused. I can't face what's left to lose. Truth is I'm weak, no strength to fight, no tears to cry, even if I try. But still my soul refuses to die. One touch will change my life. Take me to the King. I don't have much to bring. My heart's torn in pieces. It's my offering. Lay me at the throne. Leave me there alone to gaze upon your glory and sing to you this song. Please take me to the King. Truth is it's time to stop playing these games. We need a word for the people's pain. So Lord, speak right now. Let it fall like rain. It's my offering. Da wi e go moo faawe, zuster Tasha. Sabi enke uman fu Gadu, un mu taampu tapu den pramisi fu Gadu. Un mu e man fu proklameri a wortu fu Gadu abaa wi libi. Fa yu e du en? Fa mi e du en? Doro fu biibi na a wortu fu Gadu. Bikasi Gadu tyai mi pasa a ini wan feti 4 yali langa. Èn a feti, mi á be abi no wan se fu go. Moo enke mi taampu a wan kruispunt, mi taki Gadu, kom ik om, dan kom ik om. Efu mi e dede, mi e dede. Efu mi e libi, mi e libi gi Yesus. Efu yu e kenki a situwasi, Gadu, yu e kenki en. Ma efu yu nái kenki en tu, a de gi yu, na yu mu luku Gadu san yu e du. Èn efu a wortu fu Gadu taki a ini Yesaya 55 vanaf vers 10, taki, te mi enke Gadu sende mi wortu go, a wortu fu mi nái kon leigi, ma a e du a wooko di mi sende en fu du, dan pas a o du a e kon a mi. Dan o sowtu situwasi a ini a goontapu ya man puu yu na a peesi fu a sani di Gadu taki abaa yu libi? Sisa, mi e bemoedig yu, mi á sabi san yu e pasa. Mi á sabi san yu e go doorheen. Mi á sabi omen yali i feti a feti di yu e feti. Ma mi wani taigi yu taki holi doo, yu o si a wini fu Gadu. Bikasi di Gadu mu kenki a situwasi ya a ini wan pingi fu wan ai, miseefi mi á man beschrijf en te enke a dei fu tide. Gadu fa a kenki a situwasi. Ma a ini wan pingi fu wan ai a be kenki a situwasi. Èn na sari fu mi a be meke en toon wan lafu. Èn mi e taki komoto fu a peesi ya taki yu di de a ini wan feti, a ini wan pingi fu wan ai, Gadu o kenki a situwasi fu yu. San yu mu holi, yu mu holi doo. Yu mu du san Gadu taki fu yu du. Dan pas Gadu o wooko kon miti yu. Ma efu yu nái du san Gadu taki yu mu du, a ná o wooko kon miti yu. Èn ala feti di yu e pasa, dii sani de a ini di e meke taki Gadu no man du wan sani. A eerste wan de taki, sonten yu mu lusu wan sani, efu yu á lusu en, Gadu ná o gi piki na a begi fu yu. A tweede wan de taki, sonten wan sani mu belei, efu yu á belei, yu á o si a ana fu Gadu. A derde wan de taki, a peesi pe Gadu e tyai yu go, da a e tyai yu pasa wan proces, fu yu kan de a sama, a uman di a kai yu fu de. Bikasi fu de wan dyadya anga wan taanga uman, yu abi fu pasa sani. Efu yu á pasa sani, yu ná o man de a uman di Gadu kai yu fu de. Efu yu á miti sani, yu á o poi taki fu sani. Yu abi fu miti sani, dan pas yu o sabi a Gadu di yu e dini. Anga dati mi be wani bemoedig u. Amen. Amen. Dati na san a wortu fu Gadu e du. Amen. Daarom winsi sowtu nowtu e kon a yu pasi, winsi sowtu situwasi, un mu proclameer a wortu fu Gadu. San a wortu fu Gadu taki. Amen. Un man taampu tapu den paamisi fu Gadu. Amen. Efu un á kon na a peesi fu taampu tapu den paamisi fu Gadu, un o lasi den feti. Amen. Un ná o gwe wini, da un o gi Gadu ogii nen. Amen. Èn a ini a aladei libi, leki fa yu taki kaba, fu sisa e pasa doo sani. Den e pasa doo taanga ten, den e pasa doo situwasi, taawan e wani fu give up, taki mi á man moo, taawan e fika, taawan e give up, taawan e fika a pasi. Amen. Den e gwe baka taki den á man feti a feti ya moo, èn so den e weli, èn so. Fa yu kan kaaka den fu den, ondanks san den e meke mee a ini den libi ini, taki den á mu daai baka, den mu holi doo na a Gadu ya so. San mi sa taigi u uman, a uman di sidon ya. Da mi denki vanaf a ten di mi toow go a ini mi toow libi, 2010 mi toow, te enke a yali 2019. Mi á fende a rust fu Gadu ete, ma mi nái give up. Bika mi sabi taki a wan di mi e dini, a taki: wie zal behouden zal overwinnen. Mi á sabi, mi á poi over ini wan sama strijd de na en fasi. Yu abi yu feti a yu fasi, mi abi mi feti na mi fasi. A sani di mi e bemoedig taki a ná winsi sowtu situwasi, holi doo. Efu yu á holi doo a ini feti, yu ná o man sabi sama a yu Gadu. Bijbel buku e taki fu Elia, over san yu e taki over a Gadu fu yu. Efu yu mu taki mi de wan uman fu Gadu, yu mu abi wan getuigenis. Yu mu pasa wan sani. A situwasi tu, a tyari poli te a tingi, dan pas yu o sabi sama a yu Gadu. Yu e de a ini a biibi libi seefi, taawan e taki ho. A sani di yu e begi, da so mari yu e begi, a begi fi yu ná abi yeepi. Yu á mu aliki den sani de. Yu taigi den taki yu don't give up. Yu á mu give up. Enke uman tu, yu á mu give up. Uman na wan taanga sani, yu a wan taanga wooko sani fu Gadu. A Bijbel buku taki a ini a bigin Gadu meke ala sani te a kaba fosi, ne a meke wi enke uman enke laatste. Dati betekent a teke en ten, ne a meke wi. Efu Gadu teke en ten, ne a meke wi enke uman, da i sabi sama yu de, ne uman. Bika mi a uman di sidon ya, mi e taigi, dei anga neti mi e taigi didibi taki a ná winsi san e tyai kon, i si a uman ya, yu á o man booko mi noiti. Libisama mofu á man booko, da mi lasi yu didibi, yu noiti ná o man booko mi. Bikasi Gadu taki sama holi doo o wini. Èn yu na wan wini uman, yu noiti lasi. Efu wi p'pa wini 2000 yali pasa, dati betekent ala feti di e kon a u pasi, den wini kaba, na yu mu feti fu teke a wini fu yu uman. Ná give up. Ná give up. Sonten te yu o sidon a osu yu o go gwe taki taki, a zuster ya á sabi san e taki, a á sabi san mi miti. Mi á wani sabi san yu miti. Ma mi di sidon e taki anga yu ya, a lasti momenti di a situwasi fu mi mu kenki, mi fika anga wan ondoo buuku. Luku man, den uman fu Gadu. Ma di mi fika anga wan ondoo buuku, mi á kon anga, mi taigi taki Gadu, efu yu á man du wan sani, dati a yu zaak, Gadu. Efu yu de Gadu fu tuutuu, da meke mi sabi sama a yu. Èn di a dei be doo, wan sama komoto tyari foto, ne a kon, ne a taigi mi taki Tasha, terwijl mi de a foto sei, Gadu taki mi mu bai ondoo buuku kon gi mi. Taki oké, dati na a Gadu di wi e dini. Mi á sabi fa a situwasi fi yu pe tyari yeepi doo. Mi á sabi, sonten na yu man, sonten na yu pikin, sonten na a ini a gemeente pe yu go. Ma yu á mu give up. Di yu o holi doo, yu o wini èn yu o si a taanga ana fu Gadu. Uman den kai wi, deki ati sani, ná deki ati fu kii sama, ma deki ati fu feti anga didibi, fu soi goontapu a glori fu Gadu. uman, wan taanga wooko sani, mi á sabi fi i, ma mi a uman di sidon ya, mi taki didibi a ná awisi anga san a o kon, mi noiti a ná o fende mi a ini a nen fu Yesus. Bikasi mi kon fusutan Gadu kaba taki, efu yu wani fu Gadu mu gi pikin a i begi, da i mu du a wani fu Gadu. Èn a wani fu Gadu de taki i mu libi overeenkomstig Gadu wortu, ne en na a wani fu Gadu. Ma efu i nái libi enke fa Gadu wowtu taki, a situwasi fi i tu, yu á o si a ana fu Gadu, yu ná o si a glori fu Gadu. Uman, opo taampu enke wan Esther, opo enke wan Hana, opo enke wan Debora, yu a wan taanga wooko sani, ná give up, ná luku a san yu e si anga san yu e fii. Dati nái pee wan sani, ma na san Gadu taki abaa yu libi, a dati e go pasa. Yu á mu give up, uman. Yu á mu give up. Mi abi neigi pikin, mi á sabi anga omen pikin yu e pasa, sonten i ná abi pikin seefi. Pe yu e go? Taampu, opo taampu, bigin teke i pesi fu begi, faste. Den ten ya so wan nyanyan poti a wan se. Omen dei yu e begi a ini wan ten? Sonten hii dei wi e wani tyele. Wi á tyele, ná o poi kenki a situwasi ye. Na begi anga faste èn libi overeenkomstig Gadu wortu, a dati o du wan sani, anga dati mi be wani bemoedig u. Amen. Wi du a useefi ye, a daarom te a situwasi e pasa, a leki fa zuster Tasha taki kaba, èn so u opo da u begi. A Bijbel buku taki begi da u sa kisi, suku da u sa fende. A yuu fu begi pasa, nownow na suku u mu e suku anga u mu e klop. Amen. U fika den nyanyan fu u a wan se. U saka u cellulaire poti a wan se. Bika nownow dati e pee wan gaan rol. Hii dei yu de a internet. Amen. Da u e fika a situwasi. Amen. Te Gadu kaba da a du en. We na te Gadu kaba da a du en. Da te yu feti a feti. Efu yu á feti, yu á o wini. Efu yu á wani feti, ai pasi. Wan sama kon a yu a toobi. Taki, ne ai feti anga yu, efu yu á feti anga en baka, yu á o wini. A te i feti baka da yu o wini. Amen. Daarom meke u opo taampu enke uman a ini den ten ya so fu feti tegen den wooko fu a feyanti. Amen. Te wi sa feti, da wi sa wini. Amen. Yesus wini kaba. Amen. Ma u mu tan holi a wini. Amen. Doro fu begi, suku èn naki na a doo fu Gadu. Amen. Ete wan, mi wani owktu taki, zuster Tasha, tide bakadina yu bemoedig den sisa, bika mi de zeker taki yu abi sisa di e luku, di á daai libi ete. Di á kon a ini a boto, di á kon a ini a boto ete. Amen. Pe wi de, a boto pe u de a ini anga Masra, di á kon a ini ete. Amen. Mi wani fu yu bemoedig den tide bakadina taki fu den sa kon owktu a ini a boto pe u de anga Masra. Amen. Ala den uman, den di á teke Masra Yesus ete, mi e taki anga u tide bakadina. A uman di sidon ya, mi á bun moo yu. A so mi be de a ini a goontapu, ne Yesus, ne a kai mi, ne a fende mi. Tide neti, tide bakadina, a seefi Yesus di kai mi de, ai kai yu tu. Ai kai yu fu kon na en. Bikasi a de a wan enkii sama di kan gi yu a wini, a problem di i de a ini, ne en namo sa lekti en. Ne en wawan, ná enke taki te yu o kon de ini a Gadu ya da a kaba o, a á kaba ete. Ma i sabi taki a ini, anga en yu de moo enke winiman. Anga en yu de moo enke winiman. Èn wi e streef na den sani fu a goontapu anga a sikin, ma wi e streef fu go fende a tego libi. Iniwan fu u di de a ini a pasi ya, a so u be de enke wan a ini a goontapu. Èn tide Yesus fende wi. Èn a seefi Yesus di fende wi ya e kai wi tide bakadina taki uman, ala wi di de a ini a goontapu, a ná awinsi se pe fu a goontapu yu de, wi e kai yu tide, kon meke wan stap kon dini a Gadu ya. Kon dini a Yesus ya. A wan di buulu lon na Kalfari fi yu sondu ede. A taki a á kon gi den bun wan, ma den wan di abi yeepi fanowdu. So enke fa mi be abi yeepi, a kai mi. So yu, mi e taigi tide bakadina taki yu abi yeepi fanowdu. Èn ai kai yu. Kon, a taki suma di weli lei anga hebi, kon na mi, bikasi mi tyari den safu. Kon, kon anga ala a hebi lai fi yu, kon anga a nowtu fu yu, èn na Yesus ya a o lekti en. Dati mi be wani paati anga wi uman. Amen. Amen, lobiwan, den lobi sisa fu wi, disi be de sisa Tasha Korende, amen, fanowdu. Amen. Mi e biibi taki a blesi yu. Amen. A kaaka u, bika a programa ya so a fu kaaka uman sama, fu puu uman sama fu wan peesi go na wan taa peesi, wan taa level anga Gadu. Èn tide bakadina mi e biibi taki a uman ya kaaka u. Amen. U teke den sani san a taki èn u wooko anga den. San u á be e du ete, u bigin fu du en, da u o si a anu fu Gadu a ini u libi. Amen. De blesi anga san i kisi tide bakadina. Moo u o teke wan break baka go moo faawe anga a sem singi fu te Gadu de a ini a boto, u á mu feele. Amen. Te Yesus de a ini a boto fu wi, lobiwan, Un no e feele noti. Bika un sabi taki a wan di de a man fu ala man, a tanpu anga un. Amen. Disi ben de sisa Lucenda Mosei, a biamofo fu gemeente Betel. Un kon na a kaba fu a programa ya so, a aflevering ya so ben de aflevering 5. Èn te wan taa leisi baka, un o miti baka na ini yu osu kamba. A programa ya so de ala sonde bakadina wan pisi ten tussen 5 yuru anga 6 yuru bakadina na TV Binnenland 8.6. Ala eerste anga derde sonde yu abi wan nyun aflevering èn ala tweede anga vierde sonde yu abi a herhaling. Dus no misi en, ala sonde bakadina de klari klari fu yu poti TV, a TV Binnenland fu luku a programa ya so. Amen. De blesi te wan taa ten baka.